Хӗрарӑмсене маммографи тӗрӗслевӗ витӗр тухма вӑхӑт нумаях та кирлӗ мар. Чӑваш Енре куҫса ҫӳрекен маммографи комплексӗсем кашни районах тухса ҫӳреҫҫӗ. Вӗсен пулӑшӑвӗпе кӑкӑр шыҫҫи пуррипе ҫуккине палӑртаҫҫӗ. Ҫакна валли тӗп хулана каймалла мар. Хӗрарӑмсен 40 ҫула ҫитсен кашни ҫулах кӑкӑрне тӗрӗслеттермелле. Ҫакна валли 10 минутран ытла кирлӗ мар. Анчах нимӗн те ыратман чухне пиртен чылайӑшӗ больницӑна кайма васкамасть. Ялти хӗрарӑмсене вара ӗҫрен хӑпса тухма йывӑр. Ҫавӑнпа куҫса ҫӳрекен маммографа ялсем тӑрӑх илсе ҫӳреме шутланӑ та. Маммографпа кӑкӑр ракне тухтӑр алӑпа тытса палӑртиччен 2 ҫул маларах пӗлме пулать. Рентген усал шыҫӑ пуррине ҫирӗплетрӗ пулсан хӗрарӑмсене республикӑри онкологи диспансерне сипленме яраҫҫӗ. Ялсенчен хӗрарӑмсене микроавтобуссемпе илсе каяҫҫӗ. ФАП ӗҫченӗсем вара маларах график тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа урамра вӑрах кӗтсе нушаланмалла мар. Маммографсем ҫулталӑкра республикӑри мӗнпур муниципалитета ҫитӗҫ.